Nā te hekenga o te uara o te miraka me te pikinga o ana nama, tērā pea ka tahuri a Landcorp ki te hoko atu i ētahi o ana pāmu. E oke ana tērā umanga a te kāwanatanga i tēnei wā, ā, ko tōna okenga tētahi tīwhiri ki ngā iwi, ā, kua whai pūtea i wā rātou whakataunga tiriti kia takatū ake rātou ki te hoko i ētahi o aua pāmu. Engari āe rānei kei ngā iwi te pūtea hei whakataetae atu ki te hunga pūtea nui o tāwāhi, ki te hunga pūkoro hōhonu rānei o tēnei whenua. Nā Landcorp nā pāmu 140 huri noa i te motu e whakahaere, pēnei ki wēnei kai te puku o Te Ika-a-Māui. He kaineke nui o te ao wharekau, he nui hoki nā tūpono. Well there's more concern because the dairy payout's a lot lower and they're a fairly big dairy operator so that's bound to have an impact. Neke atu i te 2 miriona tāra te nui o te nama kahore i utua e te kamupene Landcorp. Ā, kai te āta whakamātauria e te kāwanatanga whai muri i te hinanga o Solid Energy, mena utu wharekau kai te heke. If there's a need, one of the options would be to sell down some farms to reduce debt. A lot of New Zealanders had difficulty with the first lot of partial privatisations. I don't think New Zealanders are going to be very keen to see Landcorp, the big state farmer in the country, being thrown up for public sale either. He whāinga nui mā te Māori ki te hoko wharekau, heoi he nui te utu i te nui noa te wā, pēnei ki ngā wharekau o Crayfar, neke atu i te 66 miriona tāra te utu. Heoi i hokona ngā wharekau pouārua e ngā iwi o Hauraki mai i a Landcorp whai muri i tā rātou whakatauna kerēme. Kāre te kāwanatanga e hiahia ana ki te tuku moni ki a Landcorp, nō reira ka huaki nā tatau pea ki ngā kaihoko nō tēnei whenua, nō tāwāhi rānei. They might do, but there's two schools of thought there. I mean, some people say when the exchange rate falls, it's more likely that you'll see a foreign buyer coming in because by definition that asset is cheaper for them. On the other side of the coin, if those dairy farms aren't making money when the payout's $3.85, they're still not going to make money whether they're owned by a foreigner or by a local. We've known throughout the dairy boom that the government has essentially sat on the sidelines cheering it on, and if they've allowed Landcorp to go into greater and greater debt to also participate in more dairy conversions, and clearly on the assumption that the dairy prices were going to be high for some time, then that reflects this government's judgment. Kua raru hoki ētahi atu kamupene kāwanatanga, ākene pea ka hoko atu ā rātou rawa, pēnei i tā Landcorp, kia whai oranga anō ai i roto i te ao wharekau. Peata Melbourne, Te Karere.